Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut mae'r echelin X a'r echelin Y yn rhannu'r plan I mewn I 4 pedrant. Nawr wrth edrych ar y graff sydd gennym ni ar y dde fan hyn, mae gennym ni'r echelin X yn y rhedeg a draws yn llwrweddol a'r echelin Y sydd yn y rhedeg I fyny ac I lawr yn vertigal. Mae'r echelin yma yn rhannu'r plan I mewn i'r 4 pedrant neu os hoffech chi I mewn I 4 rhanbarth. Nawr mae'r pedrantau'n cael ei llifo'n wrth glocwedd gan gychwyn yn y top dde efo'r pedrant cyntaf. Y pedrant yma ydy'r pedrant lle mae'r cyfesurynau I gyd yn defnyddio rhifau positif. Felly, enghraifft, byddai'r pwynt yma efo'r cyfesuryn 2,1 yn y pedrant cyntaf. Symud yn wrth glocwedd rwan, dyn ni'n mynd i'r top chwith nesaf, hwn yw'r ail bedrant. Byddai'r cyfesuryn -4, 5 yn enghraifft o gyfesuryn sydd yn yr ail bedrant. Dal yn symud yn wrth glocwedd, symud yn awr i'r trydydd pedrant, gwylod ar y chwith. Enghraifft o gyfesuryn yn y pedrant yma byddai -2, -5. Ac olaf, gwylod ar y dde, mae gennym ni'r pedwerydd pedrant, a byddai 2, -5 yn enghraifft o gyfesuryn sydd yn y pedrant yma. Nawr mae yna rai cyfesurynau sydd yn gorwedd ar yr echelin X neu'r echelin Y yn ychydig mwy o draffaeth. Enghraifft, y pwynt yma fan hyn sydd yn goch, cyfesuryn y pwynt yma ydy -3, dim. Byddai'r cyfesuryn yma yn yr ail a'r trydydd pedrant gan ei fod yn gorwedd ar y ffin rhwng y ddau bedrant yma. Wedyn, byddai y pwynt glas yma fan hyn, sef y cyfesuryn dim 4, byddai hwn yn gorwedd ar y ffin rhwng y pedrant cyntaf a'r ail bedrant, felly mae yn y pedrant cyntaf a'r ail bedrant. Yr enghraifft olaf, beth amdano y pwynt yma fan hyn, pwynt gwyrdd, wel mae'r pwynt yma'n arbennig iawn. Y pwynt yma ydy lle mae'r ddwy echelin yn croesi. Enw'r pwynt yma ydy'r tarddbwynt. Cyfesuryn y pwynt yma ydy dim. A dyn ni'n gweld fod y pwynt yma ym mhob un pedrant, oherwydd os hoffech chi mae ar y ffin rhwng y pedrantau I gyd. Nawr, ymarfer I chi geisio nawr, mae yna restr y gyfesurynau nawr wedi ymddangos ar y sgrin. Eich tas chi ydy adnabod ym mha bedrant mae pob cyfesuryn yn perthyn iddynt. Ac ar ôl I chi gael cyfle I feddwl am atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.